Бисмиллах, ассаламу Ӏалайкум. Вай тахана аттахьият нийса муха деша деза, кху тӀехьа дан мегар доцуш долу гӀалаташ билгалдийр ду. ХӀара дукхахболчара шаьш нийса доьшу моьтту, шаьш гӀалаташ до я ца хууш, дича мегар доцуш долу гӀалаташ догӀу чохь. Вай даьржина долу гӀалаташ билгалдийр ду. Масала, дуьххьарлера муха дӀаболуш, «Аттахьияту мубарикату салавату таййибату лиллахи», аьлла, иштта доьшуш дукха хьолахь хезна вай. Нийса дерг муха ду? Аттахьияту, хьийя, я удвоенна ду вай. Аттахьияту. Обязательно яйна ташдид ян еза, аттахьиятул, лам хьалаца деза. Мубарикату ала мегар дац, алмубаракату. Ба озийна ду вай, ро фатхьа ю вай. Алмубаракатус салавату, сод хьалаца деза вай, удвоить деш. Алмубаракатус салавату таййибату, то хьалоцу вай. ХӀокху тӀехь ламан тӀехь сукун яр хила езаш кхузахь, гӀалат ду дина вай, цунна тергам ца бо вай. Ат-таййибату, я опять удвоить до вай, ат-таййибату лиллахи. Лиллахи ала мегар ду, лиллахи ала саца мегар ду. Динна дӀабеш муха. Аттахьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллах. ШолгӀа муха. Ассаламу Ӏалайка, айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу Ӏалайка, айюхан набийю. Я удвоить до вай. Айюхан набийю, цу тӀехь дамма ю вай. Аййихан набийю, аййахан набийю, гӀалаташ дийр дац вай. Айюхан набийю, нун тӀехь ташдид ю, я тӀехь ташдид ю. Ан-набийю. Ва рахматуллахи ва баракатух, ва барикатух эр дац вай. Айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Дин муха дӀабоьшу вай. Ассаламу Ӏалайка, айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Цул тӀаьхьа «Ассаламу Ӏалайна» ду, кхузахь «Ассаламу Ӏалайна» аьлча нийса хир дац, «Ӏалайна» озадан деза вай. «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьин». Сод удвоить дан деза. «Ӏибадиллахи ссалихьин» аьлла. «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьин». Цул тӀаьхьа шахӀада ду. «Ашхаду» долчохь «ашшаду» олуш гӀалат до. «Ашхаду», «ашхаду». Шинна сацадо вай сукунин, цул тӀаьхьа хӀа ду. «Ашхаду алла». «Ан ла» олуш хезна вайна, делахь а кху тӀехь «ан ла» аларх кхин галдаьлла хӀума дац, нийсох дерг «алла» алар ду. «Ашхаду алла илаха иллаллах». «Илаллах» эр дац вай. «Иллаллах» эр ду, «илаллах» гӀалат хир ду. «Ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» ду, «Мухьаммадарра» аьлча иза нийсох дерг ду. Делахь а «Мухьаммадан расулуллах» иштта бен ца алахь а, мегар ду иштта. «Анна Мухьаммадан расулуллах». Дин муха дӀабеш. «Ашхаду алла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах». ТӀаьхьара салават. «Аллахумма, Аллахумма, Аллахумма» эр дац вай. «Аллахумма». Лам а удвоенна ду, мим а удвоенна ду. «Аллахумма салли» ца олу вай, «салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала». «Мухьаммадин ва Ӏала» аьлча нийсох хир ду. «Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммад». «Мухьаммад» аьлла совцур ду вай. «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммад». ХӀинца дин дӀадоьшу вай. «Аттахьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллах. Ассаламу Ӏалайка, айюхан набийю, ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ХӀара кхечу версехь эр ду-кх вай, кхечу агӀор доьшуш а ду дукхахболчара, вай махкахьа хӀара санна дерг доьшу. Вай кегий долчу дийнахь Ӏамийнарг хӀара ду. Делахь а кхечу агӀор доьшуш дерг, и хьалхара могӀарехь ши-кхо дош переставить дар доцург кхин разница яц цигахь, иштта ма дац, иштта деша ма ца деза аьлла, гӀалаташ а догӀур дац вай, Дала мукъалахь. Цхьа а предпочтение дӀа а лур яц вай. Нагахь санна, важа деша лууш делахь, иншааллахӀ, вай важа а доьшур ду. АллахӀ Дала пайда хуьлуьйтийла кхунах, кху тӀехьа ницкъ кхочу барамехь къа а хьегна хӀара нисдан деза вай. Дала аьтту бойла массеран. Ассаламу Ӏалайкум.